Helo, enw fi di Elis Hughes a fi di Pennaeth Blwyddyn 7 Ysgol David Hughes. Fi fydd yma I atab unrhyw gwestiynau sydd gennych chi o ran eich lles emosiynol chi, eich bywyd o ddydd I ddydd yn yr ysgol neu eich perfformiad yn y gwersi. Rhywbeth da chi angen fyddai yna fel cefnogaeth. Yn Ysgol David Hughes mae gennym ni'r porth lle mae'r Pennaethau Blwyddyn I gyd yn gwario o ddydd I ddydd a fyna mae desgio nhw lle. Dwi hefyd yn dysgu Saesneg yn yr ysgol, felly os ydych chi angen fy nghefnogaeth I a dwi ddim ar gael os dwi'n dysgu, felly croeso chi fynd i'r porth lle mae'r cefnogaeth ar gyfer bob disgybl yn yr ysgol, a mi fydd yna un Pennaeth Blwyddyn ar gael I helpu chi os dwi ddim yna fy hun. Yn Blwyddyn 7, mae gennym ni sawl daith da ni'n mynd ar yn ystod y flwyddyn. Y mwyaf ydy'r enni glan llyn, reit ar dechrau'r flwyddyn fel arfer, tu a diwad mis Medi, cychwyn mis Hydref. Y pwrpas y daith yna ydy I wneud siŵr bod plant o ysgolion cynradd gwahanol yn dod i'r nabod I gilydd ac da ni'n eich ydy bach o weithgareddau tîm er mwyn I chi ddod I feddwl amdano'ch hunan fel disgyblion ysgol David Hughes. Da ni hefyd yn tueddu mynd i'r sinema gwmpas amser dolig a da ni hefyd efo taith diwedd y flwyddyn hefyd.